Вай цхьа чӀогӀа терго ян езаш кхин цхьа хӀума ду. ХӀун ду иза аьлча, шена цхьа жимма хӀума тӀе ма Ӏоттаделлинехь, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун» ца алар. Собаре ца хилар. Хьайна цхьа хӀума хало тӀе ма Ӏоттаеллинехь, хьо собаре ма хиллинехь, АллахӀ Дала хьуна хьан къинош дӀадохуш хьуна тӀера хилар, хьуна ял луш хилар, и дицдой, вай оьгӀазло хьалха а йоккхий, цхьацца дешнаш олий а, оцуьнца цхьаьна а тӀаккха вайна хин йолуш йолу йоккха ял эшайо вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ бусалба стаг ма вац хьуна, я цхьаъ бусалба зуда ма яц хьуна, цуьнга цхьа бала беанчу хенахь, цамгарца хуьлийла иза, муьлхха хӀума хуьлийла иза, цуьнан ца дезаш хила долуш хӀума цуьнан тӀе а Ӏоттаделча, и собаре хилча, АллахӀ Дала оцу дитто шен хан тӀекхаьчча гурахь, шена тӀера охьахоьцуш хила долуш долу, дӀахоьцуш хила долуш долу гӀаш санна, АллахӀ Дала цуьнан тӀе къинош дӀадохуш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шена жимма хало тӀе а Ӏоттаелча, собаре хилар сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу иман лойла.